ꯑꯊꯕ ꯉꯝꯗ꯭ꯔ ꯄꯨꯛꯅꯤꯡ ꯈꯣꯏꯃꯨ ꯈꯣꯟꯖꯦꯜꯒꯤ ꯊꯒꯤꯄꯣꯡꯉꯛꯇ ꯂꯩꯀꯥ ꯈꯨꯗꯤꯡ ꯂꯩꯍꯤꯅ ꯆꯣꯜꯂꯦ ꯅꯨꯡꯁꯤ ꯂꯩꯅꯝꯅ ꯂꯩꯀꯥꯏ ꯄꯜꯂꯥꯂꯤ ꯅꯨꯡꯁꯤ ꯂꯩꯅꯝꯅ ꯂꯩꯀꯥꯏ ꯄꯜꯂꯥꯂꯤ ꯊꯃꯣꯏꯗ ꯌꯩꯈ꯭ꯔꯕ ꯅꯪꯒꯤ ꯁꯛꯇꯝꯅꯤ ꯄꯨꯗꯨꯅ ꯆꯠꯀꯅꯤ ꯄꯨꯟꯁꯤꯗ ꯂꯣꯏꯗ꯭ꯔꯤꯐꯥꯎ ꯏꯊꯛ ꯍꯧꯔ ꯈꯣꯏꯈꯣꯏꯗ ꯁꯝꯂꯥꯡꯂꯛꯇ ꯌꯦꯡꯂꯛꯂꯤꯕ ꯍꯨꯔꯥꯟ ꯃꯤꯠꯌꯦꯡꯗꯨꯅ ꯂꯣꯟꯊꯣꯛꯇꯕ Likey Nushi kongolibasu matik chadri ngamjaroi ningo loibi mapokse yannasu tolida Tengla ugi khanbasu matang chanalate do ngai bayaba ngai rasu nandi ugi fangde do Likey Nandi andi oigani kashu nangi oiragai panthungi poloi fam yoga faiptana ngai bayaba ngai gani awwa na khangani mushi nangi konchatta ina nattongani Likey amma ngangaba amma natarasi masibadi ibani wasatnasi Likey Holo nayin jaba mana udaba aigi waba mana khangide nangi thamoido pithokinuko aigi oina lengdana thambiramuko mityengdo nangi nungsiba thamoi pakhong chalakpa aigi thamoi nangonda pirure khallo nanna apaba yenglo nanna yenglingba nandi aigi oirani yaro nushi haido hairo dana tanillavani ai pami haido hairo dana yanillavani Likey ai khui malim sigi lairani malim de lainam yiribi Lekop te tingkang Likey Likey Ngasi pulamba hayeng di kainani Kalubada thamoy se koirangida Likey